Setadir, mo 85 dimoun. An tou la, to sir la. Ale, mo met li la 85. Be wi, atann, mo gete konbien dimoun ena kot li. Mo krwar kot li isi parey mem. Lerla nou get lasal. Ale, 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 ale. Mo rezwenn twa la, mami. Ale, bizou, bizou. Ale, bye. Babe, babe, donn to lalis invite, papa. Depi lot fwa la, mo demann twa, dan enn an maryaz, la mizer prepar zafer la, babe. Donn to lalis invite pou mo kapav kone, mo kapav get lasal. Mo lalis fini pare, mwa, to bizin demande. Me konbien invite, konbien invite ena kot twa? Savedir, si mo bien kalkile la, savedir sa, sa, enn 388 dimoun par la. Konbien? 388 dimoun, be, ale, dizon, met enn sifron, 400 dimoun. 400 dimoun, be to serye la? Ebe, to pa kone kouma mo fami, kan mo papa ena 11 frer ser, mo mama 10 frer ser, ki to ti le? Savedir zot enn bann kalite dimoun, kan Bondie finn miltipliye, zot miltipliye, zot pran sa o serye, zot. Kone ki pe dir la? Zot pran sa o serye, zot. Kone ki pe dir la? Eta, pa sa televizion kot zot? Eta bel sa. Me la, mo telefonn Raoul, sa kou la la. Ki fer? Mo telefonn Raoul, ki enn kou, si pa nou ki Stad George 5, si pa nou ki bazar, me bizin al marye dan Champ de Mars. Eh, mwa, la, pa mwa. Sa kantite dimoun ena la. Me sa kantite dimoun la. Ete ena beze la, hein? Akoz, mo ena zafer akoz bann dimoun kouma zot mem. Ki bann dimoun pe galope vit vit, pe al marye dan Covid mem la. Pou kapav invit zis 50 dimoun. Sa pa fasil sa, me la kouma pou explik sa mo mama la? Kot mwa ena 85, kot twa ena 400. Kouma pou explik sa mo mama la? Me la kouma ou fer la? Me la kouma zot pou vini, zot ena plis piknik la, se pa dan metro, se pa gete. Kouma zot pou vini, kouma zot pou vini ar mwa? Pa pran taxi, non, hein, sa. Sa enn exazerasion, twa. Ale, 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 mo get sa, ale, mo telefonn mo mama, mo get sa enn kou, ale. Kouma pou explik sa mo mama la? Sa bel. Ale. Kouma fer lalis la, invite, sa kou la, kouma fer lalis la, razi? Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel. Boum!